Lahlala luhleli asoze ndakhonza enye inkosi. Jesus. Jesus. Oh. Ebumnandini nasebunzimeni impilo yam yobijongwe nguwe. Hallelujah. Hallelujah. Andinayo indlela yokuhlukana nawe impilo yam yobijongwe nguwe. Oh yes, Jesus. Uthando kababa lo banzi lu lunjengolwa lungolwa Andlebo banzi lujuli lubanzi lujulile uyaselwa yasekayini. Jesus. Hallelujah. Nkosi yam. Hallelujah. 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 Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna. Hosanna Hosanna. to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. Jesus. Hosanna. Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna. Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. South Africa. South Africa. South Africa. Oh, lift up your voice and sing. Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. Oh, singing Hosanna. Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the King. Jesus. Jesus. Oh yes. Hallelujah. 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 Oh, praise the Lord. Siyabulisa ekuseni. Hallelujah. Igama likaKristu Yesu Jesus. omNazarethe. Mm. Bulisa kubo bonke abantu bale ndawo. Jesus. Otata, omama, obhuti, osisi, Yeah, Nkosi yami. abantwana abancinane. Jesus. Silapha nje siqhotywa lothando lukaBawo. Yeah, Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Ngeli xesha lokuxhalaba kwabaninzi, Jesus. ngexesha lokoyika Hallelujah. kwabaninzi, Amen. abanye balala bethi hleze singavuki. Yo, Jesus. Ekuseni uthando lukaBawo Ooh, Nkosi yami. lusirhwebeshile. Hallelujah. Basizonyathela nakulo mhlaba waseGalfini. Sizovakalisa Jesus. uthando lukaThixo. Yo. Amen. Uthando lukaThixo. Yo. Hallelujah. Uxolo lukaKristu. Hallelujah. Uxolo elisegazini likaKristu. Jesus. Nobunye bukaMoya oNgcwele. Hallelujah. Sizomemezela nje ezonto zontathu apha eGalfini, Jesus. apha eGalfini. Oh yes. Somemezela inkululeko yakwaMoya. Yeah, Nkosi yami. Hallelujah. Yo. Inkululeko uThixo angabonke abantu bangafikelela kuyo. Yo. Nje yona yodwa Amen. eyakwaMoya inkululeko. Hallelujah. EyakwaMoya nje kwaba Jesus. bakhona inkululeko ezikhona ezifanayo, kodwa ikhona neyakwaMoya anguThixo wonke umntu ophilayo angafikelele kuyo. Hallelujah. Spiritual freedom, Hallelujah. spiritual liberty, Nkosi yami. inkululeko yakwaMoya. Amen. Ewe, izinto unganazo, Jesus. kodwa ungalala ebusuku. Yo, ungakhululekanga. Akho khululeka apha. Ewe, unganabo abantwana, kodwa uma ungalali ngenxa yabo, inkululeko yakwaMoya ayikafiki kuwe ekuseni. The opportunity and the door is opened for you. Hallelujah. Emzini wakho Jesus. uyankqonkqoza, enhliziyweni yakho uYesu uyankqonkqoza, emnyangweni wakho ubuvule nje wena, angena nje nawe. Hallelujah. Akazinyanzeli. Ya, Nkosi yami. Indoda engazinyanzeli. Halinene. Indoda engumnene inene. Hallelujah. Nyanzeli mntwini. Hallelujah. Kosa ububana avule nje. Jesus. Akholwe ngenhliziyo, avume ngomlomo, abe seyakhululeka. Hallelujah. Kodwa lukhona utshaba. Ethi iBhayibhile encwadini kaYohane 10 verse 10, uSathana akasi ngenye into kodwa uze ngobusela, ngoba uSathana ulisela, uyangena empilweni yomntu afikebe. Hallelujah. Uzile ukuzosinikeza ubomi kwaye bugqithisa. Hallelujah. Nasekuseni Jesus, Nkosi yami. siphethe nje lo Khululeke nkululeko kwamoya. Hallelujah. Umyalezo, umyalezo wobukumkani, Jesus. umyalezo kaYehova uThixo. Hallelujah. Othanda abantu bonke, ofuna bonke abantu basindiswe. Yo. Hallelujah. Sofunda nje izwi. Hallelujah. Sithandaze Hallelujah. apha eGalfini. Jesus. Ncwadi kaYohane wokuqala chapter 4. Hallelujah. First John chapter 4. Somemezela uthando olupholileyo kwaba. Hallelujah. Sizomemezela uthando ngeli xesha lesiphelo apho kuphola uthando. Chapter. Luphole kuzo zonke izinto, kodwa into esiyibonayo impalalo gazi ekuseni. Awusisindise ngoba uthando. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Uthando lukaThixo Amen. olunako ukukusindisa. Yo, Nkosi yami. Ncwadi yokuqala kaYohane chapter 4 verse number 8. Ncwadi yokuqala kaYohane Qala ku-7 verse 7. chapter 4 verse 7. Isihloko: uthando lukaThixo nothando lomntu. Uthando lukaThixo nothando lomntu. Ubambe le nto, olukaThixo alusoze lalinganiswa nolomntu. Hallelujah. Namhlanje angakuthanda, kodwa ngomso kulahla. Umntu namhlanje unokwethembisa izinto, kodwa xa kuvuka ngomso useguqukile. Amen. Kodwa olukaThixo aluguquki. Jesus. Lolu namhlanje likwenza ube ngumntu osaphilayo. Ufuna wena kuThixo. Nkosi yam. Ukhangela wena ubawo koko waphumayo kwisabatha, usemsebenzini kuze kube ngoku ukhangela wena. Sithi buya mntwana, buya. Eyi Nkosi yam. Ubuyele ekhaya. Yho. Usuku libala. Verse 7. Verse 7. Yes. Zintanda, masithandane. Masithandane. Ngokuba uthando lwaphuma kuThixo. Ma-South Africa, masithandane. Hey, mangaphalala igazi kodwa masithandane. Masingabi nalutshaba kodwa masithandane. Jesus. Hayi olomntu uthando kodwa olukaThixo. Bonke abanothando bazelwe nguThixo. Bonke abanothando bazelwe nguThixo. Yes. Bayamazi uThixo. Abo bathe bakholwa egameni likaYesu, uYesu Kristu ukhuphela uthando kubo, bakwazi ukuthanda abantu. Abo ke bayamazi uThixo ngoba kusephila bona kodwa kuphila uKristu ngabo. Yes. Verse 8. Yes. Lowo ungenaluthando akazange amazi uThixo. Lowo ungenathando zange wamazi uThixo. Lowo onengqumbo, onegqubu, onenzondo, onochuku, ohlebayo, owenza konke okubi, akazange amazi uThixo. Angathetha ngaye ngoba kuyathethwa ngaye, kodwa uthando lungabikho. Lo wathetha ngaye abenganathando, enabantu ababalekayo, enabantu ababalelayo, lowo akazange amazi uThixo. Yes. Ngokuba uThixo uluthando. UThixo yena yedwa nje, ngokukholwa nje ezwini lakhe, yena uluthando. Ngeke uhlutshwe nto uma ukholwa kuKristu. Ngeke uhlutshwe nto uma uKristu ekhuphela uthando lwakhe kuwe. Ekuseni dlula kolomntu uthando. Hallelujah. Dlula kuthando lwe-feelings. Jesus. Dlula kuthando lwemizwa. Hallelujah. Ungene koluthando lukhutshelwa nguKristu kulo wakholwayo kuye. Nkosi yam. Ekuseni namhlanje nge-12 kaJulayi Nkosi yam. 2021, ngexesha lobubi, kodwa abantu abazophila, abazoma nelixesha lokuvavanywa, lokusetyenzwa koMzantsi Afrika ngabantu abanothando lukaThixo. Jesus. Uma usahamba ngolwakho, Yho, Nkosi yam. I'm sorry, but let me announce unto you in your hearing. Uma usahamba ngolwakho, awunokwazi ukumelana nohlobo lwemimoya eseMzantsi Afrika ngeli xesha sikulo. Kudingeka kugcwaliswe luthando lukaThixo. Kudingeka ukuba wamkele uthando lukaThixo. Walikhupha ngesisa, nawe lamkele, ube solidlulisele ebantwini ngesisa. Jesus, hallelujah. Uthando. Ah, Nkosi yam. Amen. Uthando lukhubungela inkitha yezono. Uthando sesona sipho sikhulu ngaphezu kwaso sonke, ngoba uthando nguThixo. Hallelujah. Ungaphezu kwento zonke. Amen. Uthi obhalayo kwincwadi yamaKorinte chapter 13 uthi ndingafana ndinikele ngomzimba wam. Eyi, Nkosi yam, ndingenathando. Ndinikele ngempahla kuwamahlwempu kodwa ndingenathando. Yho, Nkosi yam. Ndifana nenkcenkce ekhenkcezayo. Jesus. Umbuzo esinawo sesihamba. Nkosi yam. Olu lwakho uthando luthanda namhlanje, ngomso awufuna ukuthetha nomakhelwane. Ndicela ulitshintshe mani, owamkelo laphezulu. Hallelujah. Kathixo kuthando olungenamkhethe. Jesus. Alukhethi ibala lamntu, alikhethi kwamntu, kodwa lithanda wonke umntu. Ya, Nkosi yam. Masekuseni Hallelujah. sicela uthando lobukumkani bukabawo. Hey, Jesus. Andithethi ngothando lukasathana. Hallelujah. Amen. Kwixesha lethu uthando lwenkanuko, kodwa ndithetha ngothando lukaThixo. Hey, Nkosi yam. Hey, The Jesus. love of God. Love of God. Hey. Lithe eleli xesha lethu linayo nevesi elinayo. Nkosi yam. Kuthiwa ngokumkhangela oyinkazana umkhanuke selumkrexesile. Yho. Ndiyamemezela kubafowethu, ndiyamemezela koodadewethu abacinga uba banothando bebe bengekho kuThixo. Jesus. KuThixo luthando, uma ungekho kuye awunathando, une-feelings wena qha. Yho. Hallelujah. Khawutshintshe, substitute. Nkosi yam. Substitute. Hallelujah. The love of feelings, the romantic love, substitute it with the agape love olukaThixo uthando. Hallelujah. Olukabawo olungena-boundaries. Ya, Nkosi yam. Olukabawo eledlula ii-limitations. Amen. Yho. Olukabawo elithanda Abantu umntu bonke. selelahliwe. Yho. Ekuseni. Amen. If ubuthi unothando ungekho kuThixo, exchange. Jesus. Exchange. There is a love of God. Jesus. Repent, guquka. Yho. Uyabuya uYesu. Hey, uyabuya Nkulunkulu. Jesus. Usahleli Hey, uyabuya. endaweni yokuzonwabisa.